Таштып аймаандағы Харой паза Пиҷе-Хол ааллардаң пасха, ідӧк Кічіг Арбатта пастағызына хумартхылас орны тӧстелген. Кічіг Арбатта пір саңай Илбек Ада чаа ветераннары, тылда тоғынған кізілер, кизек чаалазығларда паза СВО-да махачылар ӧлімінең чатхалған ооллар хумартхылал парғаннар. Амды пу орын ӧсчеткен тӧлні чир-суuna хынарға паза аның матырларын аарлирға кӱстеп турар. Мындағ хумартхы тас чох полған. А мындағ тас турғыс пиргеннер кізілерге ӱреністіг. Кізілер пеер киліп, олардаңар сағын турарлар. Паза чаа тузында тылда полған чуртағҷылар, кем ол хатығ чааны тобырарға полысхан, олар даа пеер киліп, алғыстарын читірерге чарир. Улуғ Арбатта турғызылған хумартхы таста Илбек Ада чаада араласхан 69 матырның ады пазылған. Военкоматта хоза 26 ветеранның ады табылған, че олар андар кирілбин халғаннар. Ідӧк ол хатығҷыларда кічігдең ала тоғынған кізілер анда иледе. Олар кип-азахнаң, ас-тамахнаң хызығып, ӧзӧгісті кӧргеннер. Хакас аалынаң сыххан матыр чонны санға аларда улуғ тоғыс апарылған. Мында хыстар пиҷем, бабушка чуртаан. И піс, тіпче, кічіг палаларда пір улуғ кізі турча. Паланы турғысчалар, улуғ кізі пала. Анаң хада удулапчабыс, пір хыранаң пір хыра пазына удулапсаң, обед апчазың, анаң иирде иди орайға читіре. А если мағат тоғынмин ойнап сыхсаң аразында, пір саринаң чыртыбызарлар, алай пір саринаң чыртыбызарлар. Улуғ Арбаттаң Илбек Ада чааға парған матырларның мрамор чардылары 4 чыл мының алнында чон кӱзінең иділген. Че оларны пӱкӱлезінең иптеп саларға ахча читпин парған. Амды хазна полызии пастыра ол тимге сых парды. Аны толдырарға оңдай пирді Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозының чонға тузалығ иң артых проекттер марии. Антонина Томачакова, Руслан Шалгынов, хабарларға.